dibawakan karena saat ini adalah tortor khusus panitia. Pakai ulosnya. Raja Sitangki. Di marlas ni roha hami di apala sadari on. Alani tutu, amang pande nami, parintahan na sungsung, parlompan na tobu, ngalap manungut, tinaruhon botari. Na hot di poda, na so marlaon gota, na hundul di batuan na hot, di banggaran ni ruma. Asa nangkok ma santi ni ulaon, nangkok ma panggabean, nangkok ma tutu nangkok hahorasan. Asa manumpak ma asi ni roha ni Tuhanta. Pardenggan basa i, santi ma atek madingin, santi ma tobu. Santi ma horasan na mangkahilalahon tu hami pomparan ni ompu nami, di hamu amang pande nami. Dison huboan hami do i ma songon parbue santi. Tung songon on pe amang pande nami, na boi pasahaton nami, tung las ma rohamu manjalosa. Ala on ma parbue santi na sian hami na pungu dison, songon dalan nami mangido jala mangelek tu hamu pande nami. Damang ma tu margonjing. Jalo hamu ma amang. Mauliate ma di hamu raja ni suhut bolon nami. Asa tahan ma tutu botohon ujungna, i ma jari-jari singkop ni hata sipasahatonta di sada ujung boru ma pande boru marsantabi. Artia mula ni ari sipasahat mula ni bulan, gokhon sipaimahon, joujou siantusan, di gokhon dohot di joujou muna mula ni ari hami pande boru. Ompunta sijolojolo tubu martonggo sian na gunting na pinungka ni parjolo, ihuthon na parpudi. Asa sungkun do tutu mula ni sise mula ni hata, i do na gabe marhatahata. Dison dipatupa hamu i ma pinggan na hot di hundulanna, boras pir demban tiar dohot ringgit singkop soara, di todong parimpamanenta pandohan ni Raja Toba. Asa dia ma tutu langkatna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nunokna. Tangkas ma hamu marboaboa. Mauliate amang pande nami. Sungkun ma tutu sungkun-sungkunmuna i. Marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkup songon na hundul, udur songon na mardalan. Tangkas ma inna bunga, tu bangkasan ma inna uju Angkola. Nunga tangkas hamu pande nami marpanungkun. On pe amang, tangkas do hami marboaboa. Amang pande nami, dison jongjong do hami saluhutna, hami na marhahamaranggi. Suang songon i dohot iboto nami nang lae nami. Rap ma hami dohot bere nang ibebere nami, pomparan ni ompu nami, Raja Sibarani Bonan Dolok, Raja Sibarani Sitangki. Alani tutu di bagasan las ni roha, jala na nirau di sada holong, pasahathon hamauliateon nami tu Amanta na martua Debata. I ma na marsada tahi hami apala di ombas on, i ma na pasahathon sada punguan hami, punguan Raja Sibarani, na umpomparhon Raja Bonan Dolok dohot Raja Sitangki. Asa anggiat ma Tuhanta na mangiringiring jala mangaramoti hami saluhutna di na mandalani taon 2025 on. Gok dame jala sai dipasupasu Tuhan ma di sangkap nang dohot di na niula ni angka tangan nami. Mangido hami tu Tuhan i marhite na binahenmuna, asa anggiat ma tutu holan on sisada roha di na mangulahon di tahi nami, jala saurdot hami nang di angka tortor nami. Annon ma di na manungkun, di na mamungka, sahat na mangujungi, na maminta angka gondang hami. Asa mangarade ma hamu pande nami. Molo na manungkun do hamu pande nami, i ma alusna. Boti ma. Gabe ma tutu jala horas, mauliate ma, hamu raja ni suhut bolon nami. Naung di bagasan sisada tahi saudon ma hamu tutu, i ma na laho mangulahon ulos silas ni roha, pesta bona taon Raja Sibarani. Bona dolok Sitangke, boru, bere, ibebere se-Jabodetabek. Anggiat ma tutu dipasaut Debata ma tangiang pangidoan di hadosan ni rohamuna. Asa sian na mamungka ulaon on sahat tu na mangujungi, Ompunta Debata ma na mamasumasu. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta saluhut, lujuluju ma nang pangomoan. Asa martantan ma baringin, gabe marjabijabi. Manuturnuturi ma sumbangan ni ompunta Mulajadi. Jadi raja nami, andorang so dipinta hamu gondang i manang sitortormu, ala songon on do parpihak ni na ginomgonmu. Maungmaung ni ompunta sijolojolo tubu. Na dumenggan ma hamu songon manjalo dua ni ulaon. Songon ganti ni gondang sipitu lili. Tarhira songon i ma raja nami. Mauliate. Jadi, di hamu pande nami, pasahat hamu ma jo gondang na pitu i. Gabe jala horas. Dison annon di hita, di na mamungka nasida di gondang na pitu, ndang tor manortor hita da. Hot ma hita di hajongjonganta. Gabe, sahat horas, songon i ma sahat na raja nami, pinta hamu ma gondangmu. Mauliate ma di hamu amang pande nami. Na dipasahat hamu gondang na pitu, songon dalan tangiang nami tu Tuhanta. Marhite gondang na pitu on ma tu hami pinompar ni ompu nami Raja Sibarani. I ma na pomparhon Raja i Bona Dolok dohot Raja Sitangki. Asa anggiat ma manjalo pamatang nami nang di pantondion nami. Mauliate ma amang, dung pasahat hamu tali na pitu. On pe amang, partingkian on laho mangido Gondang ma hami dohot tortor. Bukaon nami ma gondang nami marhite tortor nami. Ihut tusi pande nami. Asa alualuhon damang ma tu Debata Jahowa, Tuhanta pardenggan basa i. Asa anggiat diramoti jala dipasupasu ulaon on sian na mamungka sahat tu na mangujungi, mardalan di bagasan dame na sumurung sian Tuhanta. Baen hamu ma amang, alualuhon hamu ma tu Amanta pardenggan basa i. Mauliate ma amang pande nami. Nunga dialualuhon damang sombasomba tu Amanta Debata. On pe amang pande nami, alualuhon ma tu dalihan na tolu. Asa manat ma na mardongan tubu, elek marboru, jala somba marhulahula. Alualuhon damang ma. Gabe ma. Mauliate ma amang pande nami. Saonari alualuhon damang ma tu Amanta Raja, Inanta soripada di sude na liat na lolo na di inganan on. Asa anggiat diramoti Tuhan di bagasan hahipason. Alualuhon damang ma. Mauliate ma amang pande nami. On pe sahat ma tu hita di panortorionta, di na mangido gondang hita. Jadi on ma partingkian hita, partingkian dari hita mangido tortor ma hita. Amang pargual pargonsi, dison hami jongjong mangido gondang, mangido tortor nami. On pe amang maminta gondang ma hami, asa baen damang ma gondang mulamula i. Sianjur mulamula, sianjur mula tompa. Mula ni jolma, jala hatubuan ni jolma na marbisuk. Marmula do na uli, marmula do na denggan. Baen damang ma gondang mulamula i. Gabe. Mauliate ma pande nami. Sahat ma hami tu tortor nami, naeng mangido ma hami, asa baen damang ma gondang somba. Marsomba ma hami tu Debata. Hami manghamauliatehon pasupasu na naung dipasahat sian angka ari na salpu sahat di ombas on. Di ganup pomparan ni ompu nami Raja Sibarani, i ma ompu nami Raja Bonandolok dohot pomparan ni ompu nami Raja Sitangke. On pe amang baen ma gondang sombasomba i. Mauliate ma amang pande nami. Sahat ma tu gondang liatliat. Mangaliat ma hami, mangaliathon. Asa marliat ma panggabean, marliat parhorasan. On pe di hita na jongjong dison, mangaliat ma hita, mangaliathon hahipason, mangaliathon panggabean parhorasan. Antong amang pande nami, baen hamu ma gondang liatliat i. Tolu hali hita mangaliat. ma amang pande nami. Nunga singkop pangido hami songon gondang ni dua sian hami. Mauliate ma dohonon nami. On pe di na manguduti angka tortor na mangihut, pasahat hami ma tu panitia. Boti ma. Jadi adong saran denggan ma itu. Jadi amang pande nami, nga singkop be. Jadi naung dipasahat hamu songon pinta-pinta nami di tortor nami. On pe amang, pasahat hamu ma tortor nami, mangido mangilik hami asa gondang. Jadi ma, ia sebenarnya baen hamu ma gondang hasahatan i. Asa sahat ma na uli, sahat na denggan, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Boti ma. Horas, horas. On pe. Jadi paniaran di pudi ma, di paniaran. Paniaran di pudi. Asa tabuat ingananta be, ala nunga dilehon di hita partingkian laho mangido tortor. Jadi di na rohangku, dos ma rohanta, holan dison do hita angka natuatua, beha. Ise ma hita na laho mangido gondang manang mangido uning-uningan manang mangido musik. Dos ma rohanta, dison do natuatua i pargonjang priok. Amanta Ompu Siden, boru Tapea. Beha, ise ma hita amang na mangido gondang tortor di hita. Mauliate. Mardos ni roha hita. Mauliate ma di dos ni rohanta di hita na marhahamaranggi, gombaran ni ompunta, Ompu Raja Bonang Dolok dohot Ompu Raja Sitangki. Haha doli, mauliate ma. Molo tung dipasahat hamu pe tu ahu, ahu songon na manguluhon, mangido tortor manang mangido gondang tu amanta pargonsi. Santabi, molo tung adong na hurang lobi di pangantusionku, asa rap hita mangkatahon. Beha, nga boi pangidoonku. Na uli, na uli. Mauliate ma. Jadi laos songon i ma di hamu amang pargonsinami. Mauliate ma amang. Nunga tangkas nangkin dipangido hami, i ma gondang, tua ni gondang. Sonari pargonsinami, molo didok natuatua, nialapan manogot tinaruhon botari, partarias na malo, nang apala so hudok nunga diboto ho. Di hamu amang pargonsinami, dison do hami gomparan ni ompunami, Parsadaan Raja Sibarani, naeng mangido gondang, manortor hami, pahembangkon tangannami. Asa hembang ma antong tu hami panggabean parhorasan sian Amanta na martua Debata. Ala marmula do na uli, marmula do na denggan, amang pargonsinami, Baen hamuna ma gondang mula-mula. Mauliate. Horas ma horas. Paruti nami, nunga tangkas dipatudu hamu jala dibahen hamu soara ni gondang. Tangkas ma i antong hutortorhon hami. Pargual pargonsi, amang na malo, dison hami naeng manortor ma paherbang tangan. Baen damang ma gondang somba-somba. Asa marsomba hami tu Amanta Debata. Asa dilehon tong di hami panggabean parhorasan, ganjang ni umur dohot sinadongan tu joloan ni ari on. Pargonsi nami, baen damang ma gondang somba-somba. Horas ma nami, disahaphon ma i tu angka daging dohot tondi nami. Pargonsi nami, baen hamuna ma amang manguduti tusi gondang liat-liat. Asa mangaliat hami, asa liat ma panggabean, liat parhorasan, di hami na marhula marboru na mardongan tubu, pomparan ni ompu nami, Raja Sibarani, Ompu Raja Bulan Dolok, dohot Ompu Raja Sitangki. Baen damang ma. Mauliate. Jadi on pe naeng di hamu amang pargual pargonsi. Mauliate ma amang. Jadi mauliate ma di dos ni rohanami. Di hami horong ni hulahulamuna, di hamu raja ni borunami. Boru ni Raja Sibarani, Ompu Raja Bonang Dolok, dohot Raja Sitangke. Songon i ma dos ni rohanami di hami hulahulamuna. Ninna rohanami, asa rap jongjong ma hita, ro ma hamu amangboru, namboru, asa rap manortor hita di inganan on. Songon i ma pangidoan dohot dos ni rohanami nangkin di horong ni hulahulamuna. Jadi santabi, santabi. Diralap ninna rohangku pe nian, jolo simpul do di hita na marhahamaranggi mangido gondang tu pargonsinta. Dung i annon pasahatonta ma partingkian tu raja ni amangborunta. Tarsongon i do anggo na huantusi nian. Alai dos ni rohanta do. Molo tung songon dia pe di hita na marhahamaranggi, i do dos ni rohanta siulahononta. Bea di hita. Amang pargonsinami, nunga tangkas nangkin dibaen hamu gondang liatliat. Liat ma tutu panggabean, liat parhorasan di hami na marhahamaranggi, pomparan ni ompunami, Ompu Raja Bonang Dolok dohot Ompu Raja Sitangke. Molo didok natuatua, tinahu maek, laos binaen tu Tinahu maek, laos binaen tu panuhatan. Aek sitiotio, tinahu binaen tu panuhatan. Amang pargonsinami, baen hamu ma gondang sitiotio, laos padomu hamu ma gondang hasahatan. Mauliate. Horas, horas, horas. Pasahat hamu ma panitia. Mauliate ma di hamu raja ni hulahulanami, raja i, Raja Sibarani Bonang Dolok dohot Raja Sitangke. Di naung dipatama hamu hami ianakhonmuna, borumuna, rap manortor hami dison di ulaonta di bagasan taon on, i ma Pesta Bona Taon 2025, Sibarani Bonang Dolok dohot Sitangke. Mauliate ma di Tuhanta, anggiat ma lam mangerbang tu joloan on punguan Sibarani na niuluhon ni raja i Jenderal Sibarani. Sai Tuhanta ma na mandongani, na mamasumasu, na mampargogoi, na mamparsahalai, anggiat lam tu dengganna, lam tu demposna pardalanan ni punguan on tu angka tingki na naeng ro, diparsahalai Tuhan ma, dipargogoi, dilehon habisuhon dohot hadameon dohot lambas ni roha di na manguluhon ulaon sosial di hita pomparan ni Sibarani. Di hamu pargonsinami, sampulu jarijari, masikat jarijari. Jongjong hami nuaeng dison, boru bere ni Raja Sibarani. Jolo hami marsantabi, tarlobi di hamu horong ni hulahulanami, Raja Sibarani dohot inanta soripada. Sai Tuhan ma na margogoi hamuna saluhutna. Rajanami, raja pangoloi, raja sioloan. Panggora sungkot ro di langit, parsoara tandos tu tano, jala pargonsi na mansai denggan sibegeon. Sai Tuhan ma na mandongani hamuna. Gorga ni ruma bahenon ma sian batu alu. Naeng manortor ma hami boru ni Raja Sibarani, baen damang ma jo gondang mula-mula. pargonsi nami. Parlompan na tabo, parendahan na suksuk, ala pe manogot tarhono botari. Raja ni pargonsi nami, marmula do na denggan, jala sian Debata do saluhutna angka na denggan. Asa sangap Debata di punguan ni na martua na marsahalaon. Jala i do sipujionta, i do sisombaonta, baen jamang ma jo gondang somba-somba i. Horas. Mauliate ma amang pargonsi nami di naung tasomba Amanta Debata pardenggan basa i. Asa tong denggan jala une songon hami boru, bere, ibebere ni raja i, Raja Sibarani bona dolok dohot Sibarani Sitangki. Naeng sambil huhut mangaliat ma hami, huhut marsombahon hulahula nami. Baen damang ma jo gondang liat-liat i, laos dipasada ma tu gondang somba tu hulahula nami. Santabi di hamu boru nami, molo tung so boi be hamu sude mangoloi-ngoloi hami, adong do inganan nami. pargonsi nami. Mauliate ma. Hami mangaliat huhut manomba angka hulahula nami. Mauliate ma, sai Amanta na martua Debata ma na mandongani na mangaramoti hita saluhutna. Songon aek na tio riom-riom di pinggan pasu. Ia hami borumuna raja nami, marhite tangiangmuna ro mandapothon hami mamasumasu, sai Tuhanta ma na mamasumasu hami. Alani di hamu pargonsi nami, di sihol ni roha nami, di angka tangiang pasupasu ni hulahula nami tu hami boru nasida, bere ianakhon nasida. Baen damang ma gondang na hombar tusi. Mauliate ma di hamu hulahula nami Raja Sibarani Bondan Dolok dohot Raja Sitangki, di tangiangmuna asa Tuhan ma tutu na ro mamasumasu hami borumuna. Sai tongtong ma dipargogoi, diparsahala Tuhan hita tu joloan on, di angka sude dalan ni ngolunta, gulmit ni ngolunta, lam tu dengganna ma pardalanan ni punguan on, di punguan na imbaru nang adong nuaeng di Raja Sibarani. Di hamu pargonsi nami, sahat ni solu ma inna, sahat ma tu bontean, sahat tu Tigaras. Sai sahat ma tutu hita mangolu, sahat tu panggabean, jala sude ma hita horas-horas. Dibaen i pargonsi nami, baen damang ma gondang sitiotio i, las pasada ma tu Aku tidak mendapat nomor nama yang sudah meregister di depan tadi akan tertulis namanya di sini. Sambil berdoa biar dapat ya. Tiga. Jatuh pada Nyonya B.L. Sibarani boru Tambunan, Ompung Gracia Keranggan. Lagi. Ingat ya, ingat ya. Langsung, langsung, langsung. Langsung. Surprise. Voucher 100.000. 10. Satu, dua, tiga. Jatuh pada Lomak Sibarani boru Simanjuntak. Langsung maju ke depan. Langsung maju ke depan. Keluarga Lomak Sibarani boru Simanjuntak. Langsung. Joget, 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 joget. Iya, terima kasih. Silakan duduk kembali. Foto bersama, foto. Yang masih mau masuk. Oke, sudah siap semuanya ya, sudah bisa ya, sudah latihan tadi kan? Oke, sekarang kita mau manortor semuanya. Semua tangannya bergerak ya, oke? Oke, jadi di hamu pande nami, yang kemarin pas nama kayak nama nami on, baen hamu ma gondang na opat tusi. Yang belum berdiri dulu, dibanding, tenang. Jangan lupa. Yang belum berdiri dulu, kami dari MC akan mengundi kembali delapan door prize. Sambil door prize berjalan, untuk yang SMP dan Naposobulung siap-siap ya. Siap-siap. Yang SMP dan Naposobulung. Gimana rezekinya? Kalau ini anu gitu, karena ikutan SD. Iya. Iya. Iya, yang masih membutuhkan yang segar-segar, kami panitia masih ada parcel buah, boleh membeli. Iya, iya, Pak. Naeng maribas ma angka ianakhon nami na tanggung, na poso do bangsangku na naeng marhasohotan na marade. Iya, iya. Nah, jadi tanda ma manjalo tanda mula-mula i. Asa marmula na uli, na marmula na denggan. Asa manumpak Tuhanta Martua Debata, mamasumasu angka ianakhon nami na poso. Angka tanda ma. Iya, iya. Mauliate ma pande nami. Jadi asa maribas angka ianakhon nami on. Baen damang ma gondang angka na ribu-ribu i ma baen damang. Nah, itu cocok tu angka na poso. Baen damang. Siap menonton? Oke. Oke, digoyang. Itu saweranya dari buku nanti, Pak, Bapak Bapak, ya. Iya, kalorinya udah keluar. Iya. Untuk selanjutnya itu, kita ada door prize ini ada tiga. Ya. Ibu-ibu bisa, ya, ibu-ibu bisa duduk kembali, menarik nafas. Doanya terkabul itu, doanya terkabul tadi malam. Door prize utama jatuh pada keluarga Ompu Ariel Rocky boru Sibarani. Wih, tim merah kayaknya ini, tim merah. Oke. Dibagi dua. Musi, tolong, Amang. Mana mamanya Daniel? Mamanya Daniel mana? Ah, ada pulang, bah. Gak kuat, gak kuat. Nah, nah. Ayo, terima nih. Ini Opung boru berkat doa tadi malam ya, Opung ya. Yes. Dari kemarin dia berharap. Mama ini kan speaker. Ih, speaker, oh, tadi speaker. Iya. Musiknya main sebentar, sebentar, belum, belum. Musiknya belum. Tunggu, tunggu, tunggu. Belum, belum. Musik belum. Belum lagi, musik belum. Langsung sekalian, sekalian. Ini pertama. Tadi tiga. Pertama. Foto. Oke. Oke, langsung, Pak. Undang seluruh angka natua-tua nami bangkit berdiri, kita akan menyanyikan O Tano Batak. Dua. Lagi. Boleh kasih jempol. Satu, dua. Satu. Lagi.